Limbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga kay panagsuporta, ken panagdingding nga. Daytoy, ate may bagay kan ka. Daytoy, may parbagan ka. Anya ti basol ko. Tadangdang ranak akastoy, senyora. Di mo amo ti basol mo! Nalapas ka lang, senyora! Nalakam lang aramidan ti kastoy. Gaputaado ti di armas akakaduam. Kasta gayam sinipaw mo ti ima. Walang kitibain! Madam! Nakadalo pisa kamatayan. Anya tinapasamag. Oh my God. Tulungan ka tumakder, madam. Walang kitibain, babae. Madam! Gusto, madam! Madam, adto'y tidanom nga inuman niyo. Agyaman akbart. Wanya, madam. Mayatang tirik na yun? Kaya't ko ador-duran tiro pa day chay nga ela. Huston, madam. Impungot-pungot yung matan. Kurang pay! Apay ka amin, madam. Anya ti di yung nagkinaawatan. Nasakit tinakam ko kan kuana. Gaputa ad-adatal kan ni Simon. Nyamiti siya nga asawa na. Madam. Sana ka kontento iti inaramid ko iti dayjay nga ela. Ti kayat ko. Dardarak tiro pa na. Anya? Kat ti kasayatan iti amin. Tunglam. Kat aramidak ti kayat ko iti rupa na. Tunglam. Kat sugat-sugat at tiro pa na. Babaon ti patadong. Saan mo nalabanan ni madam no kasta nga agong unga? Kanya ti kayat mo. Itayak latam ti rupak iti panang tungtong pa na kanyak. Apay, anya tinadagsan abasol ko kan kuana. Awan ti amo ka nagbasulak kan kuana, Bart. Nasakit tinakam na. Gaputa ad-adda kanu atalken na ka ni senyor iti asyenda ngem iso nga asawa na. Di ta ang makita ti kinadakas na, Bart. Ad-adda atalken nak ni senyor ngem ti asawa na. Iti anya agap mo. Kwa. Isardang tanday ta pagsaritaan, Emma. Basta ti makuna. Saan mo nalablabanan ni senyora? Saan na mabalin? Diyak mo't itulok basta tong paan naklatan. Kita ang tinaramid na kanyak. Impungot-pungot nakpay. Tangsit kamot ngamin, Ella. Sa anak atangsit. No nasaya ti aramid na. Nasaya atak mo't siguro kan kwa na. Ngam tangay kabilan nakmat nga awan gap-gapo na. Naskan nga rudmat alabanak. Wah, makamo ka man langan. Tungan. Naimatangam itay tinapasamak kada kami kan ni senyora. Saan ka di? Wait, apay aya? Tungan. At dakidawag kan ka. Kidawam. Ikanak iti armas ko. Uray may salang nga paltog. Shhh. Di mo pigsaan tungan. Naskan asiribak day mo. Ananwam ti kidawam. Tungan. Kukwanak iti may sa Arabi. Nupat kam tikid daw mo. Ay, nauna yan. Kukwanak iti may sa Arabi. Nupat kam tikid daw ko. Aramidam ti kay kayat mo kanya. Basta,
Ito mo, ikid-kid daw. O anya, mayak ka? Wah, ita ko man. Pangusara maya, Ela. Pangdepensa kontra ka ni senyora. Dakas ti panggap na kanya. Kaya't nakapatayan. Iso ang kasapulak ti palto. Kas katukatay ta. Ipaay ka ti bagikan ka tong-an. Ay, nauna yan. Ano nga kararamidam dito ayan ni Ela? Kwa bait. Bagbagaan na, maipapan iti napasamak itay. Angam, awan ti danggak kada kayo. Gaputawan basol ko ka ni senyora. Mapangkan iti pwesto, tongan. Panawan na kami kini Ela. Bait. Api-api na nawam ni senyora. Saan ka di anasaysaya at nukad kadwa iti ayan na? Nakatulogan. Agin inanan. Ela, numanugot kay ti kayat ko. Yadayo kan dito eh. Anya day ta? Asawaan kan. Kat yadayo kan dito eh. Agnaad kay ti sabali nga ili. Uno sabali a barangay. Anya? Agpanunod ka, Ela. Nga namaay ti biyag mo. Ipaay ko ti amin na kayat mo. Kat sana nanaskan ngagtrabaho ka tayo. Kasamat. Kumusta dito ang asyenda? Masaya at lata, senyor! Aguray kaya. Apay apasit kayo itangag trabaho. Maglangan ka rin nagiti na duma. San, senyor? Inikat ni Madam Anita tidak duma. Awan marami dan may, senyor. Inikat ni senyor ang nagiti di na kaya. Aniya. Adda nagbaliwan ita day ti kota. Adamon muna tayo iti aglawlaw. Adamon tentarakin tayo nga ayo. Pwede na kami. Nasa balik na makatira iti day ti adiso. Ipagarot da. Aka daw yan laing apag nanaidan dagiti adda dito eh. Ngam ti dida mo. Rebelde dagiti adda dito eh. Pwede na ita. Tas lang ang basit apurok tayo tayo. Saan na ang akasla? Nabigat talaga abasit apurok. Nando. Adaman damagat kanto. Anya ba ita? Aging kakadiitan. Saan anaiwaksi iti panunot mo, ti agibalas? Ha? Apa alam na natin ba ita? Ngamin, nagbaliw ti kapanunuta. Anya ti kaya't masawan. Total, awan matla ti parikot iti panagnaod tayo dito eh. Apat mo, agnaod tayo nagtan dito eh. Nga awanan ti sabali ang motibo tayo. Anya ti kaya't masawan namin. Agnaod tayo nagtan dito kota. At pagdalingan tayo abasit apuro. Agbiag tayo asisasayaan. Katlipatan tayo ti agibalas. Anya? Naami risko. Naawan ti pagbanagang ti plano tayo lang do. Kat panag ko na. Nasaysaya at nalipatan tayo ti panagibalas. Kat agbiag tayo laangan anak kalinaan. Iti panunod. Kat iti puso tayo. Agtugaw ka kami. Agsarita ta. Anya ti pagsaritaan ta mga ansong. May papanitimbagam kinilando. Amo ka nga anya day ta mga ansong. Apa yani? Nalipata mo tinaramid da kinaayop kan ka. Tinaramid da iti amam. Linipat mo na kita kinadakas da kada kayo. Anya ti sirdim anak da dito'y rabaw ti daga. No di mo matbalsan da kiti nakabasol kada kayo. Mga ansong.
bilibakan ka. Nukang lahat-lata na nagbaliw ti pangadang mo ami. Ngay ti kasya kinadakas-dagan ka. Kat baybay am latan. Apay. Asino ti pagarap mo amang balas kadakwada? Adda ka di. Awan. Nang runa kat maysan a mayor ti amo da. Adda tayo dito eh. Tapno kay kaysa para iti maysa apanggap ami. Timang balis kadag iti nakabasol kada tayo. Jak mababalaw da mag-ansong. Maawatak ida. Agduwa-duwa may ti panunod ko. Putno. Dakas ti inaramid kanyak ti rapist. Kasta matan ti inaramid da iti amak. Pinatay da. Naman. Ami? Lando? Di ka pa'y naturog? Sana ka nakaturog. Agtukaw ka. Taginodo ta. Ami? Saan ka kadimot na makaturog? Apinagda ka pala di Terwar. Sana ka makaturog. Pampananutak ti kasasaad tayo di kay kuta. Ha? Agduha-duha itan ti panunod ko lando. Kan pampananutak. Noan niya nga ti pagbanagan tayo iti day ti apanggap tayo. Ti panagyip palas. Iti panagpunong ka di. Ket dakas ti pagbanagan tayo. Diyak mo. Awan ti makaibaga. Pampanunutak pa'y nga. Anasay saya at sa no saan ada tayo ti agib balas. No dikat. Agipulong tayon iti rumbang apagipulungan tayo. Anya? Awan lat pamatik iti day ka amin. Nabilag ti kabusor tayo. Anya. Panagkunam ka di. Ket saan ngagbalatag kada tayo nabilang. Nabilag kagiti kabusor tayo. Onya ti inaramid mo Jacinda, Anita. Taan niya tinaramid ko, amadi. Maginlalay ka ng ikat ka nagiti trabador. Rumbang langay katak dagiti sana na makabaal. Iyan niya ka po. Natural ngay katakidan. Tas sayang mo ti may susweldo kadakwada, no agtalina da pa'y lang nga trabahador. Apay nga inikat mo ida. Adi mo inkonsulta kanya. Alya, naskan ka di fay? No idinela ti abdayjay, mabalin amay tulot ti kasta. Ama susweldoan lakta dagiti saan na may parbong. Ngam na ita, saanan? Gaputa jakon itulot. Awan ti kasta aparikot, idinela ti adda Jacinda. Ken makita kide, ket nagaget amin at trabador. Nga mapaitan, tasikat ti adda jay, ket kasta matan ti mapaspasama. Aging ga ka di ita, kat ikom kumpara naklatay ti dayjay nga ela. Anita, jakayat apakibiyagam ti Hacienda. Lawagam ti kayat mo asawan. Manipod inton bigat. Jakayatan na mapan ka iti Hacienda. Saan ka amakibiyang? Di mo amuter aramidam. Nalalay ni Ella ngam itisi ka. Anya. Siya kung ti makamu iti Hacienda. Jakayat amakibiyang ka. Kun maysa. Amu kon ti ugalim. Nalaing ka unay no maipapan iti kwarta. Amangan, umabangkrap adi na oras ti Hacienda no sika ti mangimaton. Anya. Masirib ka no kwarta ti pagsasaritaan, Anita. Iswasan ka mabaling apagtalkan iti Hacienda. O anya, tungan. Nakaikadang kan. Ikan na ko ni Tipaltong. Kan, kukwanak to, aging gat kay kayat ko. Ay na. Kayat ko. Napuno iti bala ti ited mo apaltog. Nalawa? Wen, di kagtanan. Taining laang, darigatan. Mga no, ada makakita. Nasayaat.
Tumaan. Laglagi pa Juan. Kukuanak to iti maysa Arabi. Ay, duwa ko marabi No? Maitad mo tikid-kid daw. Wan. Ay, naham. Makagargari ti ikikitam kanya kila. Tukmaan kansan. Sige. Agtong palak iti kayak mo. Dahito iti paltok. Dahito ito kanila. Abang iso dahito ikan kuha na. Basta paltok. Mabalin na nga sa likad. Awan mon, Boss Bart. Maunaan kan kene Ella. Anda ti paltog iti ulag ti siyar. Anda iti likod tiri daw. Tarasam, ang kalahan. Anya. Agawam tawan pa itawa sobret. Wen, inakwan. Nasakit. Di pa nagsarsarita ni Simon kanya. Nagbali na kaamanal. Kat nalalaing Ella para kuha na. Uminumak pa'y. Bukbukak pa'y di baso. Tagbarte ka iti gusto. Awanan ti arag. Isyal! Arak man pa'y ditoy! Diablo nga isyang tadinak ipangaga. Harumuarak man kit mapanat ijay para iso. Kapag ipapasak ni Ella, itipungtot ko. Agsagana day dyan nga Ella. Gapugan ko na. Karatuan na ni Simon, akaslawan na muna. Gapoy ti day dyan nga Ella. Masayra iti kastoy. Saan ang mabalin? Saan ang mabalin? Ano ti? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya, na-aksidente ni Anita. Sige. Umayak ka dagos dito ospital itamat lang. Wen, agyabanak. Bye. Na-aksidente ni Anita. Margie, sigapay lang timakam mo dito opisina, ha? Rumarak bit. Emergency. Anita, anya tinararabid mo ta na aksidente ha? Apa yakas ta ti malangkab ko kan ka? Nagat arak ka. Kaya't mo asawan. Gaputa na kainom ka. Isot gapuna an aksidente ka. Saan? Gapo iti dayjay nga Ella. Aniya. Gapo ka ni kuana amin dagitoy. Hala, agsagana kan. Mabalinta ka nung gagawin. Saan mo't una agrabe dagiti nadagramkan ka? Uray saan grabe. Basol na taday to'y ni Ella.
Naibangga tayo kotse ni madam. Dito'y poon, to'y dakla kayo. Dito'y igit ti kalsada. Boss Bart. Kasano ka na pasamak day ta? Amo na mati agmanehaw ta nalaing Bart. Diyaga mo. Impanda ka no iti ospital. Panag ko nang matakot. Nadangran iti husto ni Madam Anita. Sangot siguro. Dahil lang sangot ti kotse tinakupit. Mabalin nga tanadangran kini madam. Ngam sana grabe. Boss. Kanya nga tati inaramid na. Apay kat na ibang gamit tandito'y dakil apon ti kayaw. Abay asak ti pagdamagam. Bayam. Mamantan to, inton sumangpret, anaggapo iti ospital. Wan, Boss Bart. Manakta ka iti trabaho kanita. Mangibabayin ka pa'y. Kasta ti ibagam kanya. Idin to tadandaniak na tay. Apo iti aramid mo. Kadmaysa. Saan ka mo tanadangran iti husto Tambis lang dayta. Gas-gas laeng no ar-arigan. Anya. Talaga ka di nga awan panangilalam kanya. So makasta nita. Tibagbaga Huston! kat... Di kan agsaw pa'y. Kaputa ad dalaang amadugdugan ti sakit pinakan ko. Hala. Itulod kay di mansyon. Ket agsubliak mutlaan iti opisina. Labsak ti kotse ni madam. Ana ibanggay ti ponti kayo, senyor. Iswa, napan ko'y nayaban itong tapno tarimaanan mi. Senyor, di mi kabala na tarimaanan. Iswa, ipanmilangan iti talyer. Mabalin ka di pa'y amatarimaan. Wan, senyor. Iti lang sango ti kotse ti ayan ti problema. Mabalin na pasukatan mi ti nakupit. Sige. Buwan niya ti pagsayaatan na. Iso ti aramidan nyo. Buwan. Na kayon ti makapo. Salbag day da telepono. Disturbo iti panaginanak. Hello? Mama, sika ka din ito Iha? Uwan, Mama. Imawag at hindi kalman. Inanain siyang tinakasalita. Imbaga na kanyang tinapasamakan ka. Na-aksidente ka kanong. Kwa. Madadalaga na ka na kayo, Mama. Kumusta kayo? Awanin parikot kanyak, iha. Kung naninanain siyang anabasit kayo kanong arimuan. Minaneho yung tikod sa'yo. Dahil ka kanitiga po na ana-aksidente kayo, Mama. Anya, saan mo apat-pat yung ti ibagbaga ni isyang at arabitab? Mama. Di na kon pagkadanagan, iha. Nasayatan ti kasasaad ko. Awan tinadangran kanya. At nalabasit gas-gas ti mugig ko. Sigurado kayo, Mama. Uwan, iha. Kat? Kumusta ka? Nasaya at lahat na, Mama. Mama, agan-anad kayo kumain si panagmaniho yun. Yak kaya ka maulit si pan nakadiskrasya yun. Uwan, iha. Di ka danag. Adyang anak, Mama. O kasakay na ron. Baliwag tumanan di umawag. Sige, iha. Bye, Ma. I love you. I love you, iha. Ti anak ko. Kunak no asilo itayo na disturbo. Nasaya at magtakailing na kami ti anak mi. Ipagarup ko no saan kami anapatagkan ko ana. Kaputa kay kayat nan ti agindag ije Amerika. Adakan kan ti paltawag. Kasanungay. Agsagana kan tinton rabi. Di ka di unay agganat. Ay na. Tuwan. Di ka agdanag.
Tong panak ti karikan ka. Ita ko man. Rumpag lang atong palam. Saan ang mabalin nga itan? Ha? Tong panak ti karik tong an. Timing lang. Amangan mo, ada makadlaw ka data. Ha? Nangro na ka ni boss mo, abay. Agarasas talaeng. Wan. Kan may sa? Amangan, no ada agi pulong ka ni boss mo. Kat, dosaan na ka. Anya? Amungat, ay ayatan nak ni Bart. No kasta nga rod, di na kayat nga adda sa bali amang tagikwa kanya. Iso nasken ti timing. Tong Wan. Mawatak ila. Mawatak. Nasayat, no kasta? O sige, panawan nak dito ayan ko, tong Ha? Amangan, no sabalin ti atapan dagiti kakadwam agwadja. Sige, panawan kan. Ang di mo liplipatan ti karem ila. Ay na. Wan, jak tong malipatan. May sa tisaok, tong O sige, makankan. Sige ila. Ay na ila. Nasiriban kamot laeng, loko. Di ko na nangata, kat itulok ko, tutulagan mi. Jak to, itulok. Inumong kayo amin at trabahador ko dito'y asyenda. Gaputa da kayat ko nga ibaga. Ay, anya day ta, senyor! Kabayatan nga wan pailaeng ti katalag ko dito'y asyenda. Kindawa, iti tunggal may sa kada kayo. Anapod no kumati trabaho yo. Ay, wen, senyor! Namawag kita, senyor! Napudlo kami magkada kayo, senyor! Kaya't kumat apag sublyen nyo dagiti trabahador. Kainikap ni Anita. Pagsublyen nyo amin, ida. Ay, wen, senyor! Senyor, matubal, senyor! Kabisado yo dagiti trabaho yo. Iso at tikayat ko. Agtitinulong kayo amin. Malawag, timbagat, Dalawag, senyor! dalawag. Awatan din! Ibagbagak na ito'y gaputa agtalakak unay kada kayo. Ket sana nanasken ngay matunan ni Anita to'y asyenda. Ay, agyaman kami, senyor! Agyaman kami! Ket tunggal may sa kada kayo. Rumba nga mo ng tiaramiden na. Agtitinulong kayo. Aramiden nyo. Noan niya, tinaited at trabaho yo. Sumanganog tayo ang lalaki. Ipatungpal tayo tayo nagsasaritaan tayo din na minsan. Wan mangansong. Agbati kayo namin. Da kayo ti makamu dito ikuta. Da kayo atanlo ababait agbati dito ikuta. Uwan mang adsong. Sige kakatuwa. Sumanganog tayo. Ipatungpal tayo, tiplano tayo. Ita arabi. Kaya't ko, nagsarita tayo tinalapat, Ella. Anya rita? Ella, umanugot ka man kan saan. Asawaan kan. Anya? Kas iting karikan ka. Agbyag ka na namay, no siya ti maasawam. Anya? Umay kan, Ella. Sumurot ka kanyag. Sa dino? Basta sumurot ka kanyag. Bart, ada pa'y trabaho. Awanan ti agbayad. Gaputarin mo ang amin ang dagiti customer. Sumurot ka kanyag. Anya nga tatiaramidag. Sumurot ka kanyag.
No di mo kaya tadakas di mapasamakan ka. Amangan na mapaltukan ka. Gapot at di kamot lang matagikwa. Anya? Ela, sumurot kan kanya. Ngam, kakayat ko amaman. No pangipanam kanya. Sana nanas ka na, mamam. Basta sumurot ka. Sige, sumurotakkan ka. Tati kaya ta sa wanti isusurot ni Ella ka ni Boss Bart. Hindi ta nga ito agad sa aran. Ha! Mga no. Ay! Salbag ka, Ella. Di mo tinungpal titulagan ta. Angam. Kasano ngamin adi sumurot ni Ella kan kuana. Madlaw ko itayan. Ang makapungtot ni Boss Bart. Ay! Awanan! Ya! Naspakan! Hanya nga tati aramidag. Ay sos! Ay, amangan no agbaligin ka ni Ella ni Boss Bart. Awanan! Nagpintas da ito'y asilet, Bart. Magusto ak launay. Ingrantak na ito ya para kan ka, Ella. Para ka data. Silbak, tapno makalibasak. Ella, mayat ka man wano saan. Asawan kan. Bart, talaga ka di nakto paglindaangan? Di nakto pagsangitan iti danam? Saan to, Apolos? Katagbyag ka, ananamay. Sige. Umanugot akon. Ang ama, sakbay na. Kayat ko ngain ka mangala iti arak. Kat, aginom ta, Bart. Aniya? Mas may mayat no adda arak asang wanta. Kan, mangala ka matan iti pulutan. Ella. Apay, Bart. Di mo kayat nga agsinubo ta iti pulutan? Kat, inton nakainungtan. Amon, ti mapasapa. Ha? Anya pa lang ti aramidang, Bart. Ingka mangalan iti arak kan pulutan. Tay, naimas a pulutan ti kayat ko, ha? Oo, Ella. Sige, mabit lang tarumuarak. Okay lang, Bart. Uray, ilak mo tiri daw, no agdua-dua ka kanya. Sige, Ella. Talagang ilak ko. Gaputadikan kaya't apaluspusan iti daytoy agundaway. Si Papalubos Bart. Sige, rumuarak nga ho din. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Malipod dito'y tawa nga ayan ko. Matanawagak dita baba. Babaan ti sulag ti bulan, kan kastamat kan iti silaw di tarwar. Nalawag ang makitak tinaladan. Nalakalagayam ang makalibasak no bilang. Tasaan mo't apader ti alad. Naskan nga agalib takak. Iti kasta, makalibasak. Pangipanak iti dahi tingarak, boss. Isarunong kanya. Ha! Pagsangwan mi kini Ella. Kastamatan iti dahi apulutan, ha? Dudua kayo lag, boss. Apay,
Umapal ka itong ana. Ako, paganagok nga iti umapal. Oh my God. Isaruno mong kanyak na itaarag. Kalpasan na. Mabalin nyo mati agiinom kadagiti kakadwa dito eh. Sana bali, tawan mati customer tayo itaarabi. What? Oh, aday ka, Bart? Nabukbuk akong ti baso ta. Uminom ta. Sige, Ella. Kampay idi. Uminumak man. Ngam, timtimak lang. Mayat. Agpulutan ta, Ella. When, Bart? Ay, kayat ko day tapulutan. Naimas Kunak no di mo kayat. Watoy, subuan ka. Naimas O sige, si Kamat. Subuan Kamat, ha? Atoy, Bart. Mayat, Ella. Mayat. Magustuak da ito yung aramidan ta. Naragsagak unay. Oye, kakadwa. Uminom tayo pa. Nagbaltik tayo ta. Total, naman customer. Eso nga grenag tayo ti ara. Watukan! Kaya't milaunay! Kulutan tayo. Wana! Wala, ginaw tayo. Baga, Boss Bart. Agarag-rag sakitan. Siya kumamat. Awan mo tungan! Inati unakan ni Boss Bart! Ella, ado ba yung tipulutan ka? Agit babarta kakmat. Oray ti arat, Bart. Ibusentan, sakbaya mapantamaturo. Ella, umay ka man, tarakupan ka. Ops. Arakupan nga, iti may sa akondisyon. Anya da ita? Naskan nga ibusam amin tinagyan dahit abote. Sao ka? Sa atin ang ibus ni arak. Ibinto takagudwa pa lang ti baso tininom mo. Oray, Bart. Nabarata kakmat. Kinapod no na. Kaya't kuen, ti agit ka. Magagalang kan, Ella? Ngam, naskan nga ibusam amin tilinaon da ita abote. Basitan da ita, Bart. Sige. Ibusak na ito, Ella. Kat agsagana ka, kalpasan da ito. Inyilad nan iti semento, gapo iti nalaos abartat na. Nasiriban ka manan, Bart. Malibasa ko ni Bart. Aginayadak arumar. Dagiti Bartek ang gwardya. Nagiinom dagayam di turwar. Nakailadan dagiti dadtunga. Kat nakadumugan di dadtunga. Aglibas ako ano. Namasapod na agad nanak. Sa din ti pag nakarumar. Sigurado ana ilak ti gate. Mapanak itilikod. Wen, itilikod ti pagnaak. Adda ka agpay sa ti gate dahi ti abasdag. Ngam saan mat apader ti alad na. Natalek dala unay. Ipagarupda nga awan ti aglibas kadagiti babae a pupukda. Gaputado ti gwardya. Kanay atak day nga alad.
barbed wire ti inaramat da. Sakit na nga to. Ang naman, kabaulak nga ulyan day ta. Ulyak. Tunggal umayak dito yung kabisera. Kanayon ko asip-siputan day tadak kalabalay. Baknang di aking kukuha iti day tabalay, Lando. Takawan tayo lang tayo mga ansong. Wan, sinyasak dagiti kakadwa. Kasarken tayon day tabalay. Nairakad, kan nabusalan tayo dan. Sige Lando, agalog ka. Wan, Alaan tayo dagiti amin ang kwarta. Kan amin ang mabalin tayo may lalo. Pagpalabas tayo pailangit ti oras dito kalabaw ko kakadwa. Intod madamdama. Sumangat tayo ni Ejekuta. mga ansong. Ado tinala tayo ti Dayja balay. Nagbaligi tayo. Pundo daw ta. Adi ti kwarta na tagaw tayo. At dapay paltog anaalak. Iso pa yung nayon iti paltog tayo. Wan, kastilat na ti aramidin tayo. Aging gaama paado tayo ti armas tayo. Agyam na. Nakadano nak maglangan diti pagnanaadak diti asyenda. Ag-asak pa yung umuna ti sakak anasukan. Gapo iti barbed wire. Nagsanit ah. Nabartak dagiti kwartya ijay abastak. Isu asaan da abas na makasurat kanyak. Agpapan ni Bart. Sigurado nga inton agsapan ang makariing. Agasak ti sukat ti sakak. Kalpasan na. Agbalasak. Kat urayat ti agsapa. Sakbay ang mapanak iti ayan ni Don Simon iti opisina. Ano yata yung nalarami, John? Apa yata yung nasiputan na naglibas, ha? Napartek kami amin, boss. Ano yan? Okay, sika. Napartek kami. Iso, di mo napuutan ngayon tarayan na kagayaman. Oh, at isang pagababay. Nasiriban na kamanan. Boss, Ala, mapanta ni Jay Hacienda ay tamat lang. Sigurado nga ijay tinagturungan na. wan boss. Agalwad ni Ella, iti na ito yung inarapit na. Umamatan tong an. Darasan. Oh, sigurado nga dadi tapag nanadan na. Agbayad day tanga Ella kanya. Sige boss, tumanon tayo tipag nanadan na. Talaga saan ako na makapagtapal iti na itababay. Anya ti aramidin yung kankuha na boss. Ipupok ko ni Jay Paraiso. Kat aramida kong tinabayagan na tarigagay ko kanikwana. Antay kan boss. Andatan ni tiruangan. Nakakandado man boss. Ha? Sige. Pagkam ti kandado. Mabidlag tamang kitag itiramatek boss. Oh, amangan no adda di taunag anaglaman. Saan ako nga agtuloy iti opisina ni Senyor. Nasaysaya at laangan nga umadayo ah. Saan ako nga agpakpakita kadakwada. Uray nasayahat kanyak ni Senyor. Nga kabaliktad mat iti asawa na. Agdiretso aklangan iti kabisera. Agsapulak iti pagnaudak ijay. Kat agsapulak matan iti sabali apang gada. Nagbaligi kayo iti inaramid jo iti Rabi Ilando. Naalayo ti kwarta ti agasawa sinarakyo. Uy, nami. Kat ko na ni mga ansong. Igatang ka no iti armas, wala paltog. Ani? Kurang amin ti paltog na igam tayo. Isuan na yunan tayo kanupay. Lando. Ituloy nila tatad takaw. Aging nga umado ti armas tayo. Rumbang atong galmay sa kada tayo. Kat aday igam na paltog. Ha? Kasta ti panggap niya mga ansong. Saan ka na mabigas ti panalang armas tayo? Nasaysayat ka na umatlahan. Bata paltog tayo. Sumalog tamanan, Lando. Mapantag paliw iti mansyon ni Don Simon.
Anya ti amom. Amangan no makaagaw tamanan iti armas kadagiti gwardya. Sige mga ansong. Dua ta lang nga sumalog. Delikado no ado tayo. Amangan no adda makadlaw kada tayo. Ket maisagmak tayo pay. Sikat ti masurot mga ansong. Agtungtungpal kami latan iti pagayatan. Anya, nalibatan na kayo ni Ella, Bart! Kasta na rod, madam. Ngam di kayong tanag. Saan kami ngagsarday amang sapol kan kuana? Rumbang lang! Amangan no isagmak na kayo. Adun tiyam muna na itchay may papankada tayo. Kat amangan no agaramit iti pakadaksan tayo. Ni Simon Launay, tayo ti mayor dito San Isidro. Di kayong tanag, madam. Sapulan mi ni Ella. Kat ipupukon dito yung paraiso. Pangawanan ni Ella. Sikan tinutukak ngagbalin na katalag ko dito asyenda, igmi. Amo pa kabalam. Kaputa na mayag kan ngagtrabaho dito asyenda. Yawat ko kan kada ito trabaho. Kat di na kumapayan. Wan senyor. Ay, di paano ni Ella? Kerja kamu tinagtarungan na. Iso amanipod ita. Sikan, tagbalin akatalag ko dito yung asyenda. Itay pa yung taul at taul na itaaso dito mansyon, Lando. Saan tansa makaasidag? Itamang pinagdaan sa mga daw. Sana balin. Umikan, pumanaw kan dito. Agsublitan to iti sabali agundaway. Ha? Di kwartya na yan, di gahit mga tsang. Kita niya. Naka-alerto. Kaslat palpaliw. Nakadlaw nga ta. Gapoy ti panagtaul ti aso. Mga tsang. Sayang. Malibat ako madayta ang gwardya. Umikan, umadayutan dito Lando. Bart, kumusta di plantasyon? Umadani man ti apit, madam. Nasayaan. Sana nanaskan nga gi-deliver tayo, madam. Gapota dagiti mismo nasugi tayo ti umay dito paraiso. Huwan matkit di? Nanamnamaitan, madam. Saan tayo nagbanupay amang idanon kanakwada iti marihuana. Isoda na mismo ti umay dito pambarandamatan ti agragsak iti sidong dagiti babae. Kat gapo iti dayta. Manayunan. Ti sapol ko. Wan, madam. Kanayon damatan nga umay dito paggugusto dala unay ti umay dito. Bart, di baybayan na makalibas dagiti babay. Gwardyaan yu ida na imbaga. Ilakyo ti tunggal ridaw ti siled nga ayanda. Wan, madam. Saan ko akayat na mapasamak ti kas iti inaramid ni Ella. Nalibasan da kayo. Napasig kayo matabartak. Madam. Saan nga agsigsigurado day jay nga Ella. Iti kanito amaki tayo. Patayin niyo. Agyaman na, sekretarya. Surat mo na ito Sino nga tatyakin surat? Nela. Basa ka dagos. Senyor, naimbag nga oras mo. Saanan anas kan nga aktakpay kan ka. Pagkawalan niya, lupimanaw ako iti asyenda. Naulpit ti asawa mo ito. Susuga ti makagapo at imanaw iti asyenda. Pinilit nak ni Bart nga ang trabaho iti pastat ni Senyora. Kuna na, abilin nyo kano. Iso asim moro takman. Ngam na ang wak asaan matgayam. Nudi kat pagayatan laon da Senyora. Senyora, tapno sardangan na kon ni Senyora. Nasaysayaan asaan akong pagpakita kay kada kayo. Dapat
dakes ti panggap ni Bart kanya. Pagtintinulungan dakkel senyora. Kastan, kagsapay ko mata maawagan ka. Pinagsurat, Ella. Nagiti awanan bahin. Makapung tutak iti daytoy. Puno ti atap ko. Nga aramid man ni Anita ti panagpukaw ni Ella. Di nalapang panunutan nga isulang ti pagtaltal ka kay ti asyenda. What? Kayat ko sa pulong ni Ella kat isublim ni asyenda. Senyor. Amo agapo kada kayo kan ni Anita. Isu apay manaw. Kat saan nagpakitapay. Ngum kayat ko sa pulong tap no agsubli iti asyenda. Nalawag. Siya titok palam. Senyor. Kay lalak unay ni Ella. Gapo ta mapagtalkan. Isu sa pulong. Sige, senyor. Sapulan. Rumpang lang. Kat iti kanito ang masarakam. Jakayat apagaramidam iti dagas. Nalawag. One, senyor. One. Saan ang mabalin? Siya titong palam, Bart. Iti ka nito ang makitang dayjay ang babae. Patayo mo na. Total, di nakamutla kaya? Anan mong pahinga? Madam. Patayo mo! Iti ka nito ang makitang! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dumot kayo iti bagak kada kayo. Awan ti serbi ti kadda tayo dito eh. No dito agunay. Pagam mo tayo. Akurang tayo iti armas. Isu anasken na gumatang tayo. Kasanaw! Kasanaw gumatang tayo! Nasken na takaw tayo pay. Lukas sa pula namang serot tayo iti bangko. Tapno at ado ti kwarta matakaw tayo. Aramidin tayo. Bangko? Wala nami. Kat mo ka sa pula nagtignay tayo amin. Aramidin tayo. Iti kasta. Makaurnong tayo iti gatang tayo iti armas. Tano di tayo aramidin ti kastoy. Agpatingga tayo la dito ikuta. Saan tayo ang maipatungpal? Tipanggap tayo. Kas najak ka ba ulang tikayat ng mga ansularan ng tayo? Nalakalang. Maskan nga iro mong tibagim ka dagiti kakasta nga arami dami. Pasit day tati panagibalas tayo. At tungpal tayo latan iti kati mga ansong. Gapatapagsayatan tayo amin na adda dito. Lando. Turad di paghinakam ti ka sa bulan. Agri-ring ti telepono. Napanad nga tani siya nga magsumbat kumay ti telepono. Hello? Hello, Nanay Siyang? Si Kakadi Daytoy? Sino daytoy? Rina? Wan mo ma? Di ka na itim kanadakos, iha. Kumusta kan? Nasaya at lang to, mama. Hindi mo, Kim? Agsubli akong gitasan si Sidro. Aya? Mayat, iha. Kumusta kan, mama? Nasaya at aklata, iha. Agbarbarkat ka kadipay? Oo, saanan? Dahil naal daw apan nakadisgrasyak, idi, di pa nakabartot ko. Ngamita, saanan, iha. Nasaya at narod no kasta, mama. Nga pa, ma? Kumusta? Kasaritak ko, ma? Awan, iha. Kat syempre, inal daw arumuar. Kat syempre, mapan iti opisina na. Kasta ka di, mama? Alang nga, Rodan. Baliwag tumanan ki umawan. Umakagat tumanan, intan agawid akong dita Pilipinas. Sige, iha. Bye, mama. Bye, iha. Agawid to kanon ti anak mi. Nasayat mat kiti. Iti kasta. Makatim namin.
Ngam ti parikot. Ang mga no dumanon to kan kwa na dagiti ilikal nga aramid ni kan ni sila. Kasano daytan, Rodrigo? Nalpasan ti panagadal ni Victor iti kinasultato. Pagpanta ka no inton kaaldawan ti graduation da. Wala. Naragsakak unay, Carlota. Wala. Uray siya. Naragsak nga, Rodrigo. Mala, agsagana ka nga rod, tamapantam to. Intong graduation na. Langga, sa di na nga taitan, ti ayan ni Auntie Ella. Apay adinak na oray. Tapno imbaga na kumamat, inusabi na ti pagturungan na. Wala rin. Kan, apay nga ka nga awanin iti asyenda. Iti anya ang kapo. Amang mo dalik-liklikan na. Isuapin mana. Nalabi ta kasta. Nang runa pa'y takanayon adidag kinkinaawatan ka ni Doña Anta. Kanayon ni dang agsuwang. Jak malipatan ni Auntie Ella. Nasaya at katao. Imbilang nga kaspod mo nga anak. Si dadaan at tumulong. Tapno maragpat ko ti arapaap ko itibiyag. Nang sayang tadjakon maragpat. Gapo ta dinadaol ti repis ti arapaap ko. Iso adjakon maitong ti agaday. Sayang laon. Rodrigo, magagaran akon ang makaimatang iti panagraduar ni Victor akasultado. Kasla makikita kon ti baligin na. Well, Carlota, oras siya kat magagara nagmatan. Kamaudyanan na. Nagbaligin iti arapaap na apagbalinan. Pudno dayta. Ket, agyaman akin ka, Carlota. Agyaman ka iti, anya. Gapo iti panangipatagmukin ko na. Nga oray saan mo apudno nga anak. Rodrigo, anak ko mutin ni Victor. Agyaman na, Carlota. Inton madamdam apay at datan iti PMA. Well, maragsakar lakit din ni Victor ang makakita ka data. Kablawan ta ka, iho! May saka na soldado! Agyaman ak, papa. Iho, kablaawan ka. Maragsakan kami kin ni papam iti panagbalikim. Agyaman ak, mama. Iho, at atim maar ka. Kan nagbakad mo ti bakim. Mama. Kasano, iho? Di ka kadi bakasyon? Nga uray iti apagpidlaan? Apay ka din nasaan, mama? Agbakasyon na. Anya ti mako na iti imbaga ni Rila iti telepono simula. Agawid ka nun ditoy. Kat ditoyan nga gindag. Saanin nagsubli iti Amerika, lubilang. Awan matakas na. Oh, Apay, di mo kaya't. saan nga iti dayta? Ngam isulakit iti lapad iti pagkwarta. Apay, ibagam ka di, dagiti aramid mo nga illegal, no bilang. Saan mo't kiti? Ngam, Kaya lang gagawin ka, anak mo. Masaya at man. Tapno makadinatan. kat kasano nga rod? Intasabtan iti airport? Wala. Mapanta na niya. Iliw kayo! Iha, Ala, naglugan ng itikot siya. Tagawit tayo niya. Wan pa pa, intayon. Kailiw kumatin iti mansyon. sige, agi na nakapay dito'y silid mo, iha. Nadalos to'y silid mo. Kaput pinadalos na kon kan isyan. Sige, mama. No ada ka sa pulam, ibagam lang kan kuana. Sige, mama. Agi na naakmat tan iha. Tanaban nugak iti biyahe. Wan, mama. Panawan daklatan dito'y silid ko.
gayam dito kusina. Si kamot gayam, iha. Naimbag nga agsapam man. O anya, agkape ka? Anya ti kayat mo nga inuman? Gatas, kape, wano tsaa. Kape, mama. Ngam siya kung timang templa. Siya kun iha. Ibagam lang no kasano ti templam. Dala, agtago kape lang, dita, ta isaganaan ka iti kape. Agyaman nak, mama. Ay na iha, agyaman naktaadakan. Kasla, kaano laray di mo na nga imayam dito San Isidro. Ita, imay ka man nagbakasyon. Saanan a bakasyon, mama? No di kat talaga adituya ko niyan naan. Takayat ko dito eh. Naumaak matan ni sa Amerika. Oh, at iha. Igupa mo nito'y kape. Sambutang ta na pudot pa. Agyaman nak, mama. Nasaya at matiha sa dito'y kanag na ad. Itikas ta, naragragsak. Wala, mama. Talaga asaan akong nagsubli ijay Amerika. Mama, mapanak ijay asyenda. Anya? Wan, mama. Sumarong karak ijay asyenda. Hanggang iha. Mabalin ka di ngayon ton maminsan langan. Itikas ta, mapuyog ka. Ngamin agda pa pa na kita. Rumwala. Rumwar kayo lata, mama. Okay lang. Kabang ilaktag may misa. Di kaya tanag kanya. Anya? Please, mama. Palubusan ka kun Ala. Mapan ka no isote ko dam. Anya ti aramatam. Kotse, wano akabalyo ka. Agkabalyo at mama? Kagam amangan no nalipata mo ti agkabalyo. Saan, mama? Kabailat. Ala, adakan ka. Oh, agyaman ak, mama. O sige, mapanakon. Bye. Bayak man laangan. Sa bagay, awan ba't tan ijay ni Ella? Awanin tirumbang apagdalagan. Sikato'y kabalyo hindi anak praktisak anak patanay saan ka di, pulang? Agyaman na, taging gayta, kat adda ka pailaan. Talaga adi na kay binaybay ang dagiti mga asikaso kada kayo. Sakayan ka po raw, ha? Mapantay di asyenda. Mang Tomas, irwar ko ni Puraw. Mapan kami di asyenda. Agpasyar ta di asyenda, Puraw. Nagpuntas at talaga tiyak lawlaw. Talaga ana iduma dito eh. Magnakalaang kabalyo, mapantay di asyenda. Kaya't ko asarong karan dagiti trabahador. Kailiw kumat amakita dama ng Ella, kasama ta ni Ami. Amok amaragsakan da amakakita kanya. Mabit lang puram, ha? Manang Ella! Manang Ella! Awan samit ti tao. Kasla awan matan ang manang editoy. Gapot na naruutan matan ti paraan. Ayan daman ng Ella kani Ami. Mapanak iti kataltalunan. Siguro, makita ida ijay. Talagsaka pa nagsugle, Ma'am Rina! Maragsakan ang makakita kada kayo. Ma'am Rina! Naimbag man ta, nakapasyal ka dito asinda? Wan, kaputa kayo ang makita. Manong, daman ng Ella kin Ami. Adada ka dito kataltalunan? Ay, awanda, ma'am! Nabayakan nga awanda! Mano na tawon ti na palabas? Anya? Lukas na! Napalanda! Yak mo, ma'am! Ta, pimanaw mo ilatan nila! Anya? Pinanawan na to'y asyenda? No isa titaltal kan idi ni Papa. Wan, ma'am! Ng pimanawan! Di niya mo ano, nagturturuhan na! Kasta gayam. O ala, sana balin.
Okay, kumusta kayon? Nasaya at lata, ma'am. Ay, sino nga rin ita ti katalat dito asyenda? Ay, siyak ti pinusgan ni senyor, ma'am. Nasaya at agyamanak kan ka. Ani itayan tinagan mo? Igni, ma'am. Sige nga rin ng igni. Mapanakon. O, ma'am. Nagalanod kayo, madam. Agyamanak! Sayang. Awan mo't gaya man daman ang Ella. Apay nga ta. Apay manaw da dito eh. Ada akong ikayan ti kabalyok. Magnakalaan kabalyo. Agpasyarta iti aglawlaw ti asyenda. Maay-ayo ang iti daytoy agiso. Presko ti ani. Daytoy aturod ti kanayon ko iti nga umayan. Iti damok a panagbakasyon ditoy. Matanawagan ditoy ti aglawlaw ti asyenda. Tinaglawang nga asyenda. Sige po lang, magnakangaan ha. Agpasyarta pa iti asyenda. Anay ko. Nagat iti kabalyo. Anay ko. Ano tinapasama din na, miss? Miss, anya tinapasama kan ka? Oh my God, tulungan ka tumakder. Anay ko. Nagsakit ti sikat ko. Anay pakpak. Kasta ka di? Mabit lang ha, ilutek. Ha? Saanan? Okay lang. Sigurado ka? Sana kadakas sa tao, miss. Makita ket, nasaktan ka unay. Iso nga ipalubos mo ang ilutek ti sikat mo anadangran. Tapno makaginawa ka. Ha? Sige. Wahanap to. Sige. Ilutek ti sikat mo, miss. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay niya ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aday pa, miss. Nalpasan. Agyaman ako na ya. Pudnoan na kaginawa at awanan ti mariknak asakit. Anya itahin tinagan mo? Siyak ni Rina. Sika, anya tinagan mo? Itay tapay nagsarsarita. Di mo yung baga tinagan mo. Siyak ni Victor. Victor gayam tinagan mo. Makita kat na simpat ka. Mabaling ka di makisinangagkan ka. Awan parikot iti dayta. Ala, oh my God. Sapulan ta ti kabalyo ating maray. Ay, nagturuan nga tan ti kabalyo. Nakigtutak na ang takila at ating maray. Jak na pakadaan, isaan at nagat. At da siguro kinabutang na. Anya ko nga. Mabalin na nakakita iti banag a kinabutang na. Kasta nga ta? Ulag! Ha? Ikakot ko iti nagtakdaram. Aday ta, nakalabasan. Nagdaktal nga ulag. Hindi kagbutang. Nalabit nga iso dahil ti kinabutang ti kabalyon. Iso akala at ating maray. Iso nga ta? Mabutang nga. Nagdaktal di nga ulag. Ala, umay ka. Sapulan ta ti kabalyon. At dala siguro di ta. Oh, garaigi ti kabalyo dahi jay Kat iti saan unay nga dayo. Ang mga no iso dahi jayan ti kabalyon. Wen, iso. Umay ka. Sapulan ta, Rina. Taga-titay ka di, Victor? Ayan ti balayo. Itila nga si Deg. Agpapay kayo kadimat dito asyenda? Saan? O sige, dumanon ta iti dahi balay. Pag nanadan ti pagayang ko dahi jay. Sige.
tagtatanak iti kota. Anya nga tayo, sumalog ta. Apay, Kaya't ka na ti pumasyar iti balay. Nabayag adya ko na sarungkaran ti balay niya. Tauray awanin dananang kintatang ka. Saan ka abay-bayan ti balay niya? Kastamot yung tigaga, anak sa agan ti balay niya. ipakadap ka ni Mang Ansong. Kat may palubos na. Sumalog ka doon. Sige. Kasaritak ni Mang Ansong, itamot lang. Sige, palubosan kayo kinilando. Ngam di ka tignay iti sabali, ha? Sumalo kayo lang. Ngam di ikan iti sabali ang motibo ti isasalog yan. Uy, Mang Ansong. Palubosan kayo. Basta laglagi pa niyo dagiti paganurutan tayo dito'y kuta. Uy, Mang Ansong. Lungal daw tikinig daw ko ni Mang Ansong, Lando. Naimbag man ta pinalubusan na ka. Uy, ngam pinalagipan na. Anya ti aramidam, iti talungal daw amin. Padasik asapulan ni Auntie Ella. Ah, Uy, kaya't ko atilungan na ko, ma. sige, no day tati ko na. Adalagit di makagapong no apay ang nagpukaw ni Auntie Ella. Nalabit, gapuanan maninday jay adon niya Anita. Anya, Kanayon da idingag subang ko ni Auntie Ella. Adapay na minsan akayat apaltugan ni Donya Anita ni Auntie Ella. Ngam nasiglat ni Auntie Ella, kat naagaw na kano ti paltog ni Bay. Iso aday jay, impaturong namatan ka ni Donya Anita. Kat patsik launay, ani Donya Anita ti makagapo. No apay akalat ang nagpukaw ni Auntie Ella. Ta imposible abas talagtan pumanaw. Adinak man la inuray amang sarong karkan ko ana. Kat ibagana ti papanan na, no bilang. nalabit na po no ti atat mo amin. Anda pa kayo naigan ni Donya Anita, iti panagpukaw ni Auntie Ella. Bart, jak kayat nga awisin nyo ni Rina dito'y paraiso. Jak kayat amamuan na aday to'y apasdak kat balay pagraragsakan. Wan madam, di ka danag. Jak kayat ada kamati nyo kan kwa na day to'y apasdak. Wan madam. Kat, kumusta ti sapol to'y pasdak? Nasayat madam. Adulat ta ti umay ditoy. Kaduan na dagiti gagayem yo madam. Kada, kumusta ti panakidilyo kadakwada iti marihuana? Awan parikot madam. Di yo pagdanagan day ta. Gapota magatang latta dagiti marihuana. Nasayaan. Kat dagiti babae, kadagiti silat. Awan parikot madam. Tasaan da makalibas. Mabutang da. Gapota kanayon mi da abot-bot ngayon. Kanayon mi nga ibaga. Apatay ti katukad ti panaglibas da. Ala, makamo kayon dito'y paraiso. Awan gayam. Saan nyo kadipay nasarakan da ichay nga Ella? Ah, saan pa'y madam? Ituloy yo asapulan. Katitikan ito ang makita yo. Ipatungpal yo dyan piling ko. Paltugan yo ang dagos. Anya ti pampalunutem unang bakit? Ni Victor Lakay. Naitagtagainap ko gabihin. Kat imay ka no si Marungkar. Anya? Ni Victor? Wan, ay na. Nakaragragsak ka no nga imay dito'y kalapaw dapat yaw. Ay no kasta. Umay nga ron sumarungkar Takasta mo tinaitagtagainap mo. Nga ta. Win bakit? Tauray siya. Kailiw kumatdadya, Victor. Taimbilang kumatan nga apo. Ay na, umay kumasumarungkar Lakay. Ay kaya't ko pa iya makita. Ita, kasi bibiyag tabay. Amang ano, sana la malagip ti sumarungkar no nataytan. Anya? Ay unay kan unang. Anya anatay nga ibagbagam. Adayo pa'y ang mapasamak day takadata bakit? Kat no napigsata pa'y. Kan awan mo ti marikrik na taasakit. Wano an na yan. Huwag matkit di nakasalsalon atak tupay. Ay uray sakmut Ay, umay ko mga agpay so ni Victor.
Sarungkaran na ta kumamo. Awan ti ang nanaod dito, Victor. Daman ang era kan ami idi ti ang nanaod dito eh. Ngam awan damatan. Kung natin may sa lalaki di takataltanunan, idaan mo no ayan daami kan manang Ella. No kasta? Among daan ti Ella kan ami? Wen, gaputa katalit ni Papa ni manang Ella. Ah? Jak gayam na ibaga, Victor. Anak dakda Simon kan Anita. Anya? Anak gayam dagiti kabusor ko dahito yung babae. Oo, naikulot ka. Kuha. Awan. Sika, si bibiyag ka di pa dagiti dadakal mo? Nabayag na pimusay. Wen, agmay may sakit ang agbibiyag. Anya ti trabaho mo ita? Magitaltalo nakmay. Ngam iti sa bali a lugar. Imayak na dito Takaya ko kumasarong karan daan ti Ella. Ngam awan damutan. Kasta? Pagayam mo gayam ita? Wen, ngam agsidawak tawan damutan dito Awan ka na ti makaamuno sa dino ti anyanda. Sana bale. Amok nagsabat tumatlang ti dalan mi atala. Victor, mabalin ka di ako yugan na? Mapantay di turun. Kaya't ko ti agsubli jay, nga oray na panak itay bigatan. O sige, kuyugan ka, Rina. Dahil adis sa ti kanayan mga umayan kiniami, nukas tangad dawayami. Dito'y kami anag kinari, nga awan ko mati makalipat kada kami. Ami, no sa dino itantayan mo. Kaya't ka makita. Di manaw ka matahin. Victor? Ha? Victor, di ka matin-matin-timan. Apay? Awan, Rina. Maay-ayok lamang buy-buy ay tiaglawlaw ti asyendayon. Oray siya, maay-ayo akman. Laglaw ti asyenda. Iso nga adumat ti trabahador da papa. Sayang, ti manawan ni manang Ella. Iso nga minti katalik ni papa di ti asyenda. Nasingpat dakin ni Ami. Isaan na patagdan kanya. Imbilang ko ida apagayam. Kasta ka di? Ay, agmay-may saak itang nagpaspasya dito asyenda. Kaputaawan dan akanayon idi amang kuykuyog kanya. No kumata kanayon ka dito asyenda mi. Sika kumati ka kuykuyog ko. Di kagdanag. Iti ka nito nga dawayat. Sumarong karak dito asyenda yon. Agyaman na. Victor, anya nga tanong dumagas kay EJ Mansion ni. Agpasyar kay EJ. Mabalin? Kwa. Paayanak ka din? Saan nga iti dayta? Angam agap apuraak namin Rina. Inton maminsan langan ti sa sarongkar ko. Namnamaat dayta ha? Sige. Agturong ka ni ti mansion niya. Tas sumina akon dito Ho, ho, ho! Ho, ho! Victor, nice meeting you. Sapay ko matagkita tanto manan. Sige. Agkita tanto manan. Agpatuloy ako, Rina. Sige, Victor. Hi. Ya! Ya! Itala ang anam-amok ni Victor. Naasidagan tariknakan ko na. Nagpaidumat ni Marikriknak para kan ko na. Agayatak ka din adagos kan ko na. Sana dakas. Agawitan iji asyenda po raw. Hi! Hi! Ya! Ya! Tando, talaga anak karuotan ti aglawlaw ti balahin.
Tulungan na kagdalos, pangasim. Sige. Para manulang mo't dahi nga ramidan ta. Mabit la dahi ta amin. Agyaman na. Kalpasan ti panagdalos ta dito eh. Agawit na ijibalay. Ijay ta nga agdagos. Matungpal lang do. Marina, manon atawad ka na palabas. Dadakkelan dagiti anak mo. Katpatya ka na saya at latamot ti kasasaad ta. Sapay ko matakas ta. Ni Elizabeth, amok amaragpat na matan ti arapaak na. Gaputada ni Nana Sela amang tartarabay kan kuana. Makuna ka naghasap dagiti anak mo, Marina. Gaputa uray awan kan ito'y abiyag. At dapay na ang mangipatpatag kadakwada. Agpakada ako na. Sana bale. Tanadalusakon to'y tanim mo. Aglayunak iti kalapawyo. Tainak agdalus itay. Ay sus, nalaylayan dagiti masetas. Anyan. Kasano? Pulos matan ajak nagsubsubli idi dito eh. Tapno asikaswak dagiti amasetas. Ay, italamanan ang makaumayak dito eh. Sibugak aminin dagiti masetas dito eh. Kalpasan na, pumanaw ako. Apong kulas, nadalusakon ti tanan mo. Naragpat kong terapahap ko, apong kulas. Nagasatak mo na'y. Gaputan na sarakak ti amak. Ket naripnak ti pamatig na kanyak. Amok amaragsakan kay ti dayto akasasahad ko ita. Apong kulas, agpakada ako. Awan di makailasin kanyak ditoy. Gaputan nagpamaranang abakat. Kanya at damot belo nga inaraman ko. Iso nga awan di makailasin kanyak. Di rumpang nga da makailasin kanyak. Taamangan no agipulong da ka ni Bart. Wano ni Senyor. Nakakabalyo. Amangan no ni Bart. Tarimanok ti belok. Ilingad ko iti rupa kanya talyawan. Ya! Lapsan ka ba ina? Ya! Ya! Agyamanak. Limapas laang. Oh, kunaknod dakas ataw. Kunakno ni Bart. Wano pasurot na. Angam. Asino nga tatay dyan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Lando, malagip ko ni Victor. Kumusta nga tamutan? Wala ron. May liwag mutan kan ko na. Kuma, agkikita tayo pa'y. Day tati kalkali kaguma kami. Anya nga tati makunana. No ibagatakan ko na, akamang tan ti rebelde. Diyak amo. No nagbaligin ni Victor, may sangatan a soldado ita. Kat no ar-arikan, agkakabusor tayon. Ha? Saan ka di adagiti rebelde? Kat kalaban tilindag? Ano pan dagiti soldado? Ami. Numaysan a soldado ni Victor. Nalabit nga ibilang natan akabusor. Gaputakim mapungtan iti rebelde. Ang awan basol tayo ti gobyerno. Tilang balsen tayo. Kat ti pamilya ni Don Simon. Gapo tayo suda ti nakabasol ka na tayo. Tima ko na a rebelde. Kabusor tilintag, Lando.
Isu analabi. Kabusor na tamatan ni Victor. Iti kanito amaamuan na. Akamang tan ti rebelde. Ada akong papa, mama. Panay ti pa nagpasyar mo, iho. Pagturturo nga. Ada sinarong karak agayem ko. Ngayon saan ko nakita? Sayang. Iho, kaya't ko nga adda maangay abasit a parambak diti mansyon. Panagyaman tayo, iti panagbanligim. Inton bigaten dayta. Sige papa, adda kada kayo dayta. Iso pa nga asim, iho. Saan ka kumapumampanaw inton bigat? Danggayan na kami kin ni papam. Agragsak tayo, iho. Sige naman. Yo, umaikan, taing tamanganan. Anya tay tararami damaya. Ana, usarek nga agano. Ala, intapay mangan. Ituloy mo to day taing kun madamdama. Naluto kon tayin na poy. Kan tay pinartek amanok. Ay katuna. Ninkan, napulot pa iti makan. Apo? Apo? Adda tao. Sino nga tadayta? Apo Unang! Apo Matso! Sa kada ito'y, ni Victor! O may kay sarong karan! Victor! Ni Victor! Wala pong unan. Apong unan. Ay na, apok! Sika ni Victor! Ay, ara po po ka man, apok! Ay na! Ay, agyaman kami kasi marungkar ka! kumusta kayon? Ay, nasaranta kami pailaeng! Ay, pudno dayta. Ay na, no di mo imbaga asi ka ni Victor. Sanda ka na nailasin. Nakasanaw, nagdakal ti nagbaliwam. May saka na anaan-anay abaraw, apok. Taidikat barito ka pailaeng. Ngam ita, barukan. Sakal, nagbiskal ti pamagim. Ay na, pudno day ka, Victor. Adada pa yatin ka, apok. Agyaman na kapong. Ay. Umay kayo marudan. Intay pagsasangwan tilinutok ka makan. Umay ka, apok. Sige, apong. Patgan kayo. Nukasta ang takadakan, apok. Mapankan. Uwan, apong. Umay kami kumain ton bigat itipasken nyo, barok. Ngam uray saanan. San abali ta sinarungkaran na kami, mait. Umdasen day ta kada kami kiniunlang. Naragsak kami unayin iti day ta, apo. Saan may nakabailan ti magna iti adayo, apok. Iswadi ka kumagumurgurawan. No, di ka makadaray iti pasken yo. Wala pong. Makaawat kami kada mamakan, papa. Di ka danag. Umay kayo to iyagan iti para kada kayo. Agam agbanog ka pailaeng, apo. Huwag nga agpaiso. Di ka danag, apong. Ken gumatang kami pa iti masapsapol yo ditoy. Iti kasta, adabas toyo. Pudno bakit kan lakay kayon. Kat saan nyo nakabaalam ti mapan ije kabisera. Tapno aggatang ti masapol yo. Agam. Di ka agdanag, apong. Aramidak da ito'y. Gaputan na patag kayon kanya. Kasta kadig. Pasensyagan, Victor. Diyak pa yan nasarsarungkaran dagiti agasawa ang matyoken unang. Kaasi damat. Papa, numabalin ko ma. Kaya't kung hadda ka namin namang sarungkar kadakwada. Ngamin, bakit kan lakay dan? Numabalin, binulan ko mga damang ipaniti abastoda. Kaasi damat. Marigatan dan iti panagbiagda. Di ka danag, iho. Matungpal ti kayat mo.
Agyaman ak papa. Tanos na nagapo kadakwada. Sana ko man ispal kan patay. Ken gapumot lang kadakwada. Nagsabat ti dalanta. Wen, iho. Mawatan ka. Bayam, kanayon kunto alaglagi panida. Pasensya ka niho. Naliwayak ida iti kalabas. Papa. Agatang ako may tika sa pulanda. Sige, iho. Datayo atalo kada mamam, timapan. Agyaman ak papa. Kaya't ko nga yabantalayangan da ama macho ken inaunang di dimansyon. Wino saan? Agnaid da yasyenda. Una, saan na parikot dayta, Rodrigo? Iti kasta, kanayon tayo amakita ti kasasada. Ipagpagaputa kini Victor. Wan, kan kastamutan iti kinapudnuda iti pamilya tayo. Wan, Carlota. Pasukon tayo da kadag iti trabahador alalaki. Nasaya at no kasta, Rodrigo. Ken, agparamid tayo iti pagnaidan da asyenda. Wan, nulakit di takayat da. Agnaid da iti asyenda. Leon, telephone call. Agyaman na. At ito telephone mo. Hello? Hello, amigo Simon. Sino na ito eh? Ni Rodrigo. Sigabot gayam, amigo. Anya ti maipay ko. At mga ngayapas kan kita iti mansyon ko. Kat imbitaran ka. Kasta ka di? Ako, amigo. Lumagaw may ka. Pagyamanag, amigo. Katasan, mawatan ka lang ta. Pasensya ka, amigo. Ado nga min tiyararamidak. Iso di ka mapatgan. Awanan yaman na, amigo. Ladingit amigo. Saan ka mapatgan ita? Mawatan ko nagmaren. Alangarod, na ito lang tibagak. Tapno di ka matagtag. Bye. Bye, amigo. Agpasken? Ne. Apay ajak na damag no? Apay nga agpasken? Sabagay, anya ko makanya. Awanan bibiyang ko iti dayta. Nalpasan ti panang tulong na kanya. Isong awanan ti bibiyang ko kuwana. Rodrigo, napasig ni Victor kadagiti tao. Sa bagay, dagiti trabahador tayo iti asyenda, kasta moton ijay rancho isa nga ili tayo ita. Awan matigagayong ta. Pasig dami na makumiko. Kas ni Simon Alban, makumikom iti kinamayor na. Iso asaan anak ko umay. Saan abalen, Carlota? Tinapatag, naragsak ni Victor. Dajay, kasarsarito na ti may sabakan. Akas laang angawin na, tagkat-katawa jay bakay. Unya ron, among Rodrigo, naragsaka, tadimtang ni Victor iti Berta. Naimbaglaangan tadagayam anak yu iti daydi Maria Elena. Malalalala. Di mon lagi pen tinapalabas, Carlota. Mana? Umay ka. Tumulong ta nga agasikaso iti makan. Masapol ang makapangan dagiti amin na dimmaray iti daytoy apasken tayo. Agyanak pilaan diti paraangan ti mansyon. Naimbag dito'y tanalamlangis. Saan asumina ni Victor iti panunod ko? Isulatan ti linaon ti panunod ko. Pudno nga gayatak kan ko na. Sapay ko matagkita kaming tumanan. Sapay ko ma. Anya ti araramidan biti paraangan. Apay di ka sumbrak. Kaya't ko tagtugtugaw pa ilaan diti paraangan, mama. Kaya't ko ti agpaanin. Kasta? Ingkay lang ta maturog, mama. Kaya't ko tagmay sa dito ay.
O sige, nuday tati ko daw. Makaambo ka. Gamin ka to maturog. Wan, Mama. Panawan daklatan dito eh. Mama, adda balasang ang nakakayawan to'y puso. Nabit lang nga na mamok. Ngam nakayawan ang adagos kan kuana. Talaga? Sana dakas, iho? Ket, sakbay ti panagrugik iti serbisyo. Inak pa'y sarong karan. Maban ka lang, iho. Agayat kagaya man. Kaya't ka di asawan day ta, ang mga asawa kan? Saan pa'y, Mama? Awan mo't dakas na ano bilang, iho? Saan pa'y nga ita, Mama? Awan pa'y day ta abanag iti panunot ko. No agayatak man ita, saan na akayat asawan ang mga asawa akon adagos? Kumusta kayo dito, Hacienda? Ama Macho, inaunan. Nasaya at kami dito, Sir Rodrigo. Ay, awan pagdanagan nyo kada kami dito, Sir Rodrigo. Pabunag ko kadagiti lalaki at trabahador. Dagiti dadumapay agamit nyo iti nagapuan nyo. Wino iti pagnanaydan nyo. Ay, saanin, sir? Taawan mo't napatag agamit may. Dagiti tarakan nyo, wino dingon nyo. Ayun, sir. Isu dagiti ti mapanuko dan dagiti lalaki at trabahador yo. Ta sayang mo't dagiti. Mala, di kaya agdanag. Ta pabunag ko dagiti amin na dingon nyo. Katiyag da dito Hacienda. Ipay-pay nga daak dito'y turon. Namjak mauray ni Victor. Talaga akailiw ko ang makita. Mangnamnama at ngumay dito'y. Inaldamak ngumay dito'y turon. Taamo ngagsugli. Kabalyo. Rina! Victor! Victor! Rina! Kunaktukat nga daka dito eh. Victor! Rina. Sorry, inarakop ka matan. Diyak masarkad ang tirik na. Awan ang yaman na. Oh my God! Agtugaw tayo iti dahi apon di kayo. Sige. Dito eh. Agtugaw ta ado ha, Victor. Kumusta kan? Dito eh. Mangnamnama nga agsubli ka. Wen, nagsubliak. Takayat ka makita. Victor. Rina, naragsaka ka na kamamukan ka. Sikat ipang panunutak, tunggal rabi. Victor. Pakawanin na. Ngamnas kan may pudnok na iti amarikrik na kan ka. Nakayawan na kadagos iti kinapintas mo. Victor. Nabiit na pa yan nagamam mo. Ngam, makarik na ako ni Tayat kan ka. Panagkunakat, saan mo't siguro adakas? No imbaga kadagos tirik na kan ka. Juan Victor. Saan na dakas? Kaputabalasan nga, katbaro ka man. Rina? Naragsakak unay, Victor. Nakaragragsakak. Kasta akmat. Diyak in pagaro nga gayatakan ka. Nabita pa yan nagamam mo. Yan, nagpaiduman nga ayat ni Marikrik na para kan ka. Kasta akmat. Ngam sana dakas? Tinaskan? Ay ayatan na. Kat ay ayatan ka man. Rina. Oh, Victor. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka man. Rina. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Rina, iha! Rina! Napanan maninday jay Rina. Simon, ayan ni Rina. Saka mo, apaya sapsapulan.
Una, tadyak matin makita diti mansyon. Uno, amangan no napanmanin ni Jacinda. Manalo. Bayam latan dyan pa. Talaga paggugusto na Jacinda. Pumanasyar mo't dahi at tao. Bayam lang ko nakmat. Masaya at kiti no kanayo na Jacinda. Iti kasta. Di naman talad na kiti aramid mo. Nagsasaw ka? Kasla siyak laang ti adda aramid na. Di nalam mo. Akabayatan ti panagturaw mo a mayor. Adun tinaaramid mo nga ilikan. Sumardeng ka. Amang ano kan lata dumtag kat mangag na ka. Kasano? Nagsasaw ka? Kunamlano na lintag ti aramid mo? Asyak laang ti adda aramid na? Ala, sumardeng ka. Lipatan mo ang timbagan. Diyan kaya, kada di na pagkinawatan. Ang runa ita, tandaan ti anak na. Talaga akayat kong tiyag na dito eh. Kaputa maayayo at dito San Isidro. Katyak kayatan tagsubli di Amerika. Anya ti planom? Takayat mong tagtali na dito eh. Lanok ti tumulong laangan ni ti Asyenda. Nang runa kat awanin ni Manang Ella akatalag ti Asyenda. Adamot kit di pinusgan ni Papa akatalag ita dito eh. Nung kayat ko lang ti tumulong. Sigurado ka din iti dayta planom? Amangan met no kailiw mo to iti Amerika. Well, yung okay na ah. Naragragsakak dito eh. Nangunakat, naamam mo ka. Saan lang ang abasta na amam mo? Lagi ka, kaayan-ayat ka. Baknang kayo. Idin to ta siya. Ket uli na akon. Nakurapay aklayan. Makitang talo naklayan. Awan kanyak data, Victor. Tinaskan kat agpinpin na dagda. Dagda ti kapagda. Kanikang ranaan ti amin, narasakta. Sigurado adida kayat dagiti dadakkel mo. Napatagak nga anak da. Isa apatsik nga amin na kayat ko kat anugutan da. Harina. Awan ti maaramidan da. Kan ilaban ko ti ayan-ayat da. Agyaman ak makasta. Isa asapay lang kumata na pudlo ka kanya, Victor. Mangnamnama ka, Rina. Lando, lipatan tayo pa lati plano tayong agtakaw iti bangko. Apay malansong. At damay mayat na panunok ko ika. Anya day ka? Nabayagan da ito yung plano. Ngayon, sana natuloy. Kapita, kanamuak ang nagsublim tayo anak na doon, Simon. Masapul ang maipatungpalan ti plano. Ah. Anya ka di day ta plano malansong. Kidnapin tayo, ti anak da. Mas daw ka? Apay, nakaskas daw ka di timbagak lando. Malansong. Lady, kat sana natuloy ti panang kidnap tayo kan kuana. Ita, matuloy yan, lando. Kaya't ka akasarita, Mang Ansong. May papaniti imbagam kanilando. Ano rita? Iplanom apan ang kidnap kanirina. Oh, anya ti parikot iti dayta. Naskan ka di pa'y nga iraman tayo ni Rina. Idinto taawan amuna iti aramid dagiti dadakkel na. Kasta nga ta. Di na nga taam mo ti aramid dagiti dadakkel na. Nagadun ti basol anar aramid da. Nasingpat at tao ni Rina, Mang Ansong. Amok dayta. Gaputan ang kagkadwa kon iti asyenda. Saan akas kadagiti dadakkel na? Awan bibiyang kon iti dayta ani. Tinapatag ka niya. Ti makabales kadakwada. Mang Ansong. Kitaan tayo man kilaindan. Sigurado. Agparikot da. Iti kanito ang mapukaw ti anak da. Gumatang ka ni tilakop, Nana. Nalakalaan tilakop anatang. O sige, gumatang balasang ko. Dayta man pa'y sa arot na tigatangag. Dayta ugot ti kamuti. Dayta ti bayad na. Ay, agyamanak, Nana. Mabitla ang tabalkutak, ah. Gumatang kayo to yan. Oh, Kadiwa sila ko. dayto yan, Nana. O sige, agyamanak. Agyamanak.
Dwalaangan arap pa to inapda. Sapay la kumata magatangan. Tapno makaawid ak matan. Kay kayat konti kastoy at trabaho ita. Ngam ti agsubli ak pay ija asyenda. Nataltal na ti panunot ko. No kastoy nga aglaklako ak laeng itinatnatan. Wow! Nagpintas ka na talaga, miss. Sino ka? Ano ti masapol mo? Apay ngay may ka didi nang ipupukan da kanyak. Awan ti customer ita. Gusto siyak malagan, tiyagbalin a customer mo ita. Saan? Nya katasanan. Ti pagarop mo siguro. Kat napintas ti trabaho dito yan niya. Saan? Gapota da ita, magparparagsak iti lalaki asumurag dito silid mo ti Aramida. Arwarindat dito, Asin. Arwarindat dito. Sana mabalin. Gapota ko kuha ka ita. Aprosak man tabuok mo. Di ba aprosak tabuok ko? Di mo kaya't atabuok mo ti aprosak. Dahil tangarod rupa. Di ka tamakdar. Agtugaw ka lang iti aray. Batang na! Agtugaw ka aprosak ka. Sambag ka. Lumara ka dito. Bas! Arwarindat dito. Diyan kayat dito. Lumara ka, kunak mo. Huwag bas! Miss. Agsubliak to. Namnamam dito. Saan ta pa nalpas? Huwag bas! Nagkuna apakibiyangam tay jay ababay, ha? Jakmat pinakibiyangan, boss. Nagsarsarita kami lang. Anya nagsasarita? Hoy, tungan. Sana para kan ka day jay ababay. Para ka dagiti customer lang. Nalawag. Wan. Kasanon, no iti kadda ni jay, kat adagayam tinaira na customer na, ha? Jak kayat nga ulitom tinaramit mo. Nalawag. Wan. Dayo ng tirural mo, iho. Talaga nga ipapas mo at pasyar, itiday ka pa nagbakasyon mo, Wan, mama. Tay ka di babae, apakarik na ang iti ayat tiga puno. Asino, iho? Nirina, mama. Namamok iji asyenda alban. Apaya di mo ipasyar dito'y mansyon. Santay nga ita, mama. Addan to gundaway nga ipasyar ko dito. Apay, iho. Talaga ka di ngay ayatan. Tainal daw ka ba't ka narumwar? Kat sigurado ngagsarsarap kayo. Maawatan ka matkit di, iho. No kumatay ka lay samon, kat agnaad kayo laangan dito yung mansyon. Saan mo tananaskan nga at trabaho kayo pa'y? Gaputan na namay tibiyagyo dito yung mansyon, no bilang. Sige, iho. Ikalay samon. Tapno maadaan kami matan iti apo. Dumtang to dayta, mama. Di mo nga rod ibay-bayag, iho. Ikalay sam iti kabitan na panawan. Santay nga ita, mama. Sa bagay, maawatan ka. Asino dagiti dadakkel na? Kuha, mama. Ulilan iti ama kanina. Kasta. Agmay may isang nagbibiyag. Kaasimat nga rod. Isu arumbang lang nga rod nga kalay samon, iho. Iti kasta agnauden dito'y mansyon. Dakkel agatad to inyawat mo kanya kita, boy. Ibulsa ka dagos. Aday ka, imbulsa kon. Taamangan paikit din umakita ni Rina. Katagdamag. No kaya't yung makita tilistan, madam. Itagkunto ka na kayo. Nguno saan? Umay ka ito, ijay paraiso. Sige, Bart. Umayat to. Talaga adak
Kala pagkwarta ti paraiso. Pudno dahi ta, madam. Anya ti pakaragsakan niyo, Aduan? Oh, Rina. Apay. Nakita kayo ng aking tinatawa. Iso nga inasitkan kayo. Kasi anda pakaragsakan niyo. Anya day ka? Ako, awan, iha. Sige, Bart, mapankan. Kat agyaman akmadan, ha? Sige, madam. Oh, iha. Kasla adda na patag ngay bakam. Kuha, mama. Ada ko makita, wa? Ibagam, doon niya dayta. Palubusan dak ko mga agnad iti asyenda. Anya? Adamat mabali na pagyanak iti. Saan ka di? Anggam. Mama, palubusan dak ko man. Nakasaritak ni Papa may papan iti da iti abanag. At ko na nakasarita kayo kano. Iha. Please, Mama. Kaya't ko tiag na iti asyenda. Saan mat nga adayo iti tap nagidang palubusan? Asidat man. Sige. Adakan ka dayta, iha. Nga masino ti kadwam ichay no bilang. Di kayag danag, Mama. Pabailak nga ore ag may saak. Wano saan? Agayapak iti may sa babae at trabahador. Da iso ti kadwam. Maaso. Kayat ko ti agawit iti balay ni. Agdala na patag nga alaat. Napatag abanag dahi para kanya. Isa amapan ko kumaalaan. Palubusan dak ko man. Sige. Palubusan ka. Ngam di kag baybayak. Agpakuyo ka kinilando. Sige, mga iso. Kat agyaman na tapalubusan na. Saan apod no nga agda na patag nga alaat iti balay ko, Lando. Anyang ron? Kayat ko lang ang makita ni Rina. Tabagaak nga agpagkad tibiyag na. Well, awan basol na. Iso adirumbeng ang mairaman. Among ka di day takang panunuto nami. Pakaisagmakan tayo ti kastaplanong. Di pa nang ibagam nga agpagkad tibiyag ni Rina. Siyak ti makaam mo. Basta sarakan ta, tapno makasarita. Awan matkit diti makailasin kadata diti asyenda, Lando. Gapta kasla akbakap iti namay at iti bagit. Katsika, aglanglang nga kamat alakay iti dayta alangam. Mas lakit din agasawa tang agkuy-kuyog. Mami. Umay ka, padasan ta timapan iti turod. Barang maira na nga adda ijay ni Rina. Pagaayat na nga nung timapmapan ijay. No, kasta. Mabayag aditag kita. Juan, gapotaga broda. Ngam di kag danay. Saan ka malipatan? Victor, kailiw ka lakit eh. Uri siya. Kailiw kanto. Ikarik at si kanto lang dayatak. Si kanto lang ang matiyayat. Saan kanto matiyayisukan, Victor? Pala, saan ka nga raw din nagsangit? Victor. Rina. Ay, ayatan ka una eh. Ay, ayatan ka, Mat. Rina. Sapay ko matasan kanto at baliw. Sapay ko mahat na iti pa nagsublik. Kat, nasintut kanto lata. Nang ron na naunay kadag iti trabahado ya iti asyenda. Magnamnamak. Kakasyam ko may da. Di mo idaon pitan. Gapot apadak ida na kurapay. Ket amok ti sakit ti maulpitan. Sa anak anaupit ikipadak at taong, Victor. Nasayahan. Ala, umay kan. Pumanaw tan dito itoron. Mumalaman. Victor. Maawatan ka. Di mo kaya nagsinat ha. Kasta talaga ti marikay na. Ano, malaman. Di kag danay. Agsubliak to intong bigat. Ikarik day ta. Uy, Lando.
ni Victor Dayjay. Iso, saan na pinakit tiya nagbindot? Well, iso tayo dyan, Victor. Agin, apa akas dyan? Agin nagagda ka ni Rina? Tsaka maawatan. Apay akas tayo matandi makikita. Tayo dyan, kitaan madami. Agin nagdamanan. Anday ka, sakayan dan ti kabalyo da. Duwada, iti may sa kabalyo. Nirina ti adda iti samo. Lando. Anday ka, lumabas na dito ayan ta nag-imanan. I love you very much. Nangag mo, Mami. Kaslaing gagara dati mang kanyang itikas dyan. Kaya ta sawan day ta. Nga dan nagkinawatan da. Tapay nga ginin nagat da. Ken I love you kung kunada matanong titunggal may sa. Nandito. Kasano? Agpakita ta kadalwada. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apa di mo kayo nagpakita ta kadakwada? Laro na launa yung Victor. Sana. Agsublitan ijikuta. Uy, masublitan tayo ti dalan? Malaman na. Sana balin. Sige. Duday tati ko nam. Matong pala amin. Kumusta kayo dito Hacienda, Apong Unang, Apong Macho? Ay, nasaya at mat, apo. Nasaya at lata, Apo. Tumultulong kami lata dito Hacienda. Kababain mo't kada Sir Rodrigo kan Ma'am Carlota. Daita ti pudno, apo. Uray ti agiro utlatan ti araramidan eh. Saan narumbang, Apong? Bakit kan lakay kayon? Saan narumbang nagtrabaho kayo, Pay? Tirumbang, agtugtugaw kayo latan iti pagnanaadan nyo. Saan na mabali na po? Ay, sa pulan ti bagimiti agobra, Apo. Kasla agkakapsutak no awan ubra. Iso abay anda kami latta ka din. Day talagang mo't agiruot. Naglakan at trabaho. Ala, makamo kayo, Rod. Imayak, agpakada-kada kayo. Amoy yung matinti may papan kanyak, Apong. Wan, apo. May saka asoldado. Nagbaliki ka idara pa ap mo itibiyag. Kahit kablawan da ka manan, Apo. Naragsak kami para kan ka. Sapay kumata iti panagsublim to. Kat agkikita tayo pay. Sapay la kumata si bibiyag kami to pay. Tan bakit kan lakay kami batan? Ay, si bibiyag tapay, bakit? Napigsa tapay mat. Kasla ibagbagam amatay tan. Nanya ngay ti ambuta. Tita mo, tigasat ta. Pudnoti ko na ni Apong Macho, Apong Unang. Umatindog pa'y tibiyagyo. Kat agkikita tayong tupay. Agsubli ka gaya man para iti serbisyo, iho. Numabalin, tiyak kumakayat, iho. Tanya pa'y lang tiga po na nagtrabaho ka. Kat si kalaang matiagtawid iti amin a kinabak ng mikin ni Papam. Mama. Hindi pa'y lang adyak kayat nagbalin ka soldado. Kaputano na tuma, agdandana ka. Nang runa numalaglagip ko ang makigubgubat ka ito, nubilang. Ano na? Ay, numabalin ko bakit saan ka na umanaw, iho. Ito'y kalatan mansyon. Ukayat mo, si kanti mangimatun kadagiti pamastra kan tayo.
Sana mabalin, mama. At napagrabangak iti pagilyan tayo. Nalipatan yun san. May saka soldado. Kung nga agpay suad nga iho. Agap, di na maikati panagdandanag ko. Taamangan numadangran ka iti panakigubatyo, iho. Unuan niya pa'y di tama pasamakan ka. Kabayatan ti panakigubatyo. Awan ti da kasama pasama kanyak, mama. Di ka agdanag. Kasyang nak, panubusan ako nagawin. Tsak kaya titoy. Abay, palubusan ka nga eh. Naging inapros talagang mat. Kasyang nak. Siya, di mo na customer mo. Kaputawan pa iti may ita dito'y asilin. Antakan sana kaya't nagiti customer mo. Isong ita, tatlo ta serviti kadam dito'y. Siya kung ti customer mo. Ay, umay ka matara ko. Di mamakit at danugan ka. Danugan tarupam, pagkangaglitam. Umay ka. Anay ko. Ati, kinuktar ati. Lipas ako! Awag di makita ka, Gwardiya. Iso nga, agawa ka kalay atin di tanganan. Ay, babae! Oman! Di ka man lang makalamang. Mura ka na ka. Palagay gagawin. Ika sa kakalay atin. Orita, saan matunay ang ato? Anay ko, nasugat ni Sakak. Naikapit iti barbed wire. Anay ko. Anay ko. Nasugat ni Sakak. Nakapit niya miniti barbed wire. Babae! Hindi ka nakalibas! Agdali na ka nakapaklat dito karuutan. Nasip na biglaan ko. Iso apat siya kasanda ka man daw dito eh. Nakarinig ako ba? Ay! Nakarinig ako! Tungkol! Ay! Kulungan na ka magsapol iti na dyan, babae. Jakpatan mapirukan. Doon naglemlem mga nakit eh. Ano ka? Salabag. Ito sa anak ni Boss Bat, doon di tayo masapulan. Sapulan tayo! Narabyan ak mutan anapan na kilabada ije balay tinaamamot ije jandaan. Sana ba? Pagkwartaan mo tinapanak. Dalat! Agawid akong iti pagnanaudak. Ha? Manang, tulungan na ako. Naapkas na iti sugat ko. Asim, tulungan na. Agsapan, hanggang mawan pa ilang di babae naglipas. Nakaruwar nga tayo tinalatan. Imposible. Barbed wire tinayalad. Imposible. At agputang ako malayat. Ongan! Anya tayong pulong timay sa gwardya. Pinaglibas mo ka no timay sa pupo ka, babae? Ay saan? Naglibas. Ngamjak pinaglibas, boss. Anya? Anay. May salarabi nga awan. Ita, antan nakalibas. Ako boss. Tsaka mo. Ta imposible mo nakaruwar ta dyan itinaladan. Anya tinarami dyan? Ha? Nagbarbartak kayo kadimanan. Isuda. Sana siya, boss. Kasano ang nakaruwar ti babae? Arasab ka nga ninjablungan! Kumusta ti sakam anasugatan, nena? Naapkas, Manang. Diyak laim pagarup amay sakamot anabiktima iti dayja apasdak. Talaga adya bluda amin. Di amo kat aglako iti makmakan iti may sapas dek ti trabaho. Tagayan.
Ijay mo tinangisirkan kanyak ti lalaki anang awis kanyak. Oh, oray siya ka. Naglibasak mat ijay nana. Kaya't masawan, biktima ka man. Saan daan nagbaligi? Ta nakalibasak. Katkaskan ka. Nasugat mat tisakak. Kat makita ti piglat agapuanan ti pan nakasugat ti sakak ana ikawit iti barbed wire. Apay di mo idayin pa pulis. Adan tumatlaal daw da. No saan nga ita? Itinto sumaruno nga aldaw. Saan damat kiti ang nagbaligi anang kundaway kanyak Nyamday talaan ta nasugat ti sakak, gapo iti pa nagihibas ko. No agipulong ka. Amangan no agbalatag tumatlakan ka nena. Amangan no patayon da kapay. Nabiligtakin ko pa iti day di apas da. Nga awagan da iti paraiso. Anya? Bayam. Isalaysay ko kan kati amin maipapan iti akin kukwa iti day jay. Ada tamanan dito ito, Victor. Mao din dito apa nagkita tari na. Talaga matuloy ka nga agapron. Uwan. Isong agpakadakon. Victor. As lagyak ka ba? Apa yan askan mo madayo? Kasapulan. Gaputa kayat ko timanggen. Para matlakadata. Sapay ko mata di ka mang liplipat. Saan to apot? Nagsapay lang kumata sila lagi ka nagtatay. Sapay ko ba, Victor? Sige, iho. Agan-anad ka. Itulod na kan ni Papa. Saanan, Mama? Saan ka nagtaktakpay? Makamu akon. Sige, iho. Makaabo ka nga roden. Yung kaanong tumanan, di pa nagpakasyon mo? Diyak may bagano ka, no? Ngayon, sigurado, agbakasyon akta. Ala, no talaga aday tati kayat mo, iho. Baka amo ka nga ron. Yung Mama, nasyakti masurot. Mama, maawatan kayo. Ngayon, sapay lang ko matamaawatan, dakmat. Well, maawatan ka, iho. Agan-anad ka kumaka na yun. Wen, Mama, aramidag dahi ta para kada kayo kini Papa. Uy, Manong Igni. Kaya't ko ti tumulong dito yung asyenda. Isuro na. Takayat ko ay siya kung ti mangimaton. Ada karbram, ma'am, ta, kukayo mo. Saan ka matkat di nga agawan, Manong Igni? Ngam kayat ko lang ang atulungan ni Papa. Kaputa di naman tan masang. Una, makasursuro kan tumulang dito yung sinda. Angin na iti trabaho dito kataltalunan, oray saanin ma'am. Da kami natan. Saan mag-adakas magtala nakman? Ay, saanin ma'am. Mapanog ka lang. Da kami latan Agyaman akan ka, Manong Igni. Nakasagana ka lang do. Bumabata yun malam. Intag paliw di asyenda. Sigalat na mga ansong. Kahit na may kanta iti gundaway amang kidnap kinirina. Aramidan tayo. Ipagayatan ti matungpan mga ansong. Sige. Agsaga na kayo harod para itidayta. Umaykan, tabang rabiikan. Umunakan na na, Marsing. Kaya't ko tirumuan. Inaklag paangin iti paraangan. Sige, adakan ka. Umunaka latan, Nana. Manganak tulatan na mabising na. Umunagak tulatan. Inak biit agpaangin iti paraangan. Lando, adda babae arimwar iti dayjay balay. Iso ka di dayjay ni Rina. Tsak masigurado no iso. Un mga ansong. Iso dayjay. Di kayo padlaw, magpalpaliw tayo. Kung na akong kat, adito'y ti pakasarakan tayo kan kuana. Wen, gaputa dito ti pagayat na pagyanan. Sipod damo na ti umay dito. Sige, kitaan tayo. No kasano ang maitalaw tayo ni Rina itarabi.
Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.